Mwohn ei pahn doula I men wiahte kepin kalahngan kihong Koht pwehki sapwellime kalahngan oh limpoak pohn atail mour. Kamehlele me koaros ahneki esingek en mour, ahneki kehlail, ahneki roson, pwehki sapwellime kalahngan oh limpoak rehtail. Hallelujah, Jesus. I men kasukuhlki duwen repent and believe. Koluhla oh kamehlele. Ih me I men doadoahngki de ih me I men sukuhlki. Hallelujah. Oh I men kitail en uhdahn rong mwahu dahme sapwellimen Koht mahsen mahmahsanih wasaht. Repent and believe. Soahng condition riau me kitail en kak ipwsapahlki, de kitail en kak wehwehkihla duwen Kaun nan atail mour as a personal Savior nan atail mour. Soahng riau. Keieu me I men koasoia, de keieu me I men doadoahngki, iei repent. Repent me wehwehki ni lokaiahn Pohnpei, iei koluhla de weliakapwala. Eri e kesempwal ong komwi oh ngehi, pwehki kitail en kak fully ale de uhdahn mihmi de ahneki mour ehu me iei pwoson, atail pwoson en kehlail, atail pwoson en kekeirda, uhdahn keieun step iei kitail anahne uhdahn de koluhla nan atail mour. Eri e kesempwal ong kitail pwehki koluhla kaidehn emotion ehu. Uhdahn koluhla e sang mas loale, sang nan atail mohngiong, atail kehl, atail lamalam, atail madamadau, oh ih me anahne pehn mwo, me komwi oh ngehi anahne, iei pwe kitail en kak ipwsapahl, pwe kitail en kak fully de Krais en ketiket loalatail, kitail anahne uhdahn repent, ahneki ngehnin koluhla oh weliakapwala. Dahkot true repentance, de dahkot uhdahn weliakapwala? Ma kitail pahn kadehde nan New Testament, e koasokoasoia duwen ia mas loalatail en ahneki koluhla oh weliakapwala. E kesempwal ong komwi oh ngehi ni soutik en rahnwet. Ma kowe emen me saikinte uhdahn mweidohng Krais omw mour, mwein ale ke uhdahte alehda Krais pwehki sang ni omw emotion, de sang ni omw, ia, aramas men dahnge uhk, ahpw kaidehn uhdahn sang nan omw mohngiong. Pwe kitail en kak uhdahn wehwehki duwen ngehnin koluhla oh weliakapwala, kitail anahne wehwehki me uhdahn Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan New Testament, e kadehdehiong kitail me, ia, nan ni lokaiahn Greek e koasoia iei metanoein. Metanoein me wehwehki translate ni English wehwehki en koluhla nan mas loale, nan atail mour. To change one's, change of mind. Me New Testament kadkadehdehiong kitail. Nan Old Testament e kadehdehiong kitail duwen koluhla de weliakapwala, kitail en uhdahn turn around. Uhdahn turn 180 degree. Hallelujah. Kitail anahne sohpeilahsang atail wiewia suwed, atail wiewia kan me sohte konehng kupwuren Koht nan atail mour. Eri mwo wasaht e kadkadehdehiong kitail nan New Testament, E kadehdehiong kitail me koluhlahn loalatail. Nan Old Testament, e mahsanih duwen return. Ke anahne sohpeilahsang. Ma mie ahl ieu ke keid loale ke pahn uhdi wasao, ke pireke, ke sohpeila sang wasa me ke mwomwohla ie. Uhdahn ke anahne full turn. Eri nan New Testament e kadehdehiong kitail me uhdahn mas loalatail e anahne koluhla, oh pwehn kak sansalla liki, oh kitail anahne kasalehda liki duwen mas loalatail e ahneki ngehn en koluhla oh wiliakapwala. Me tohto, ih me kahrehda irail unstable nan arail momour en souleng pwehki irail sohte ahneki uhdahn ngehn en koluhla. Re sohte uhdahn koluhla. Re ahneki emotion. Koluhla e mihmi ni omw pahn pilada. Ke anahne uhdahn pilada. Pwehki e kadehdehiong kitail duwen kasalepen, duwen ia mwomwen atail pahn repent, ia mwomwen atail pahn kak koluhla oh wiliakapwala. Eri e kesempwal ong komwi oh ngehi, pwehki ahneki ngehn en koluhla e mihmi ni atail mwekid, e mihmi ni atail koasoi, e mihmi ni atail madamadau, ni soahng koaros, wekidekilahn loale, wekidekilahn loale, madamadau, soahng koaruhsie atail wekidekilahn loale pahn kasalehda dahme pahn wiawi liki ong atail mour. Ma uhdahn kitail pahn kadehde mwahu nan Luk 15, duwen a biblical example ong kitail. Kitail koaruhsie wehwehki nan Luk 15, 11 lel 31 kadehdehiong kitail duwen the prodigal son. Ni ansou me kohdo rehn ah pahpao, ih koasoiaiong ah pahpao me e anahne mehkoaros, soahng koaruhsie en wahda. E pahn enjoy-ier soahng koaros. Ah pahpao kihong mehkoaros dahme e anahne. Ansou me e ale, kihong mehkoaros. E ahpw kohla enjoy nah mwohni, using ia, nan wasa kan sohte lipilipil. E pwainki mehkoaros. Soahng dahme e men perenki, me e men kang, me e men enjoy nan ah mour, e netikihla e enjoy nah mwohni koaros. Eri e come to a point where uhdahn e end up, soahng koaruhsie nekila reh. Hallelujah. Ansou me e sohla, e end up wasa me uhdahn e sohte konehng en mie, iei wasahn kamwenge, iei pwihk. Ni kelen pwihk, ihte doadoahk me kak diaren mwo, ihte doadoahk me kak wiahiong mwo, de ihte wasa me pahn kak mie mwo, pwehki sohlahr wasa. Ma kitail pahn kilang mwahu nan Luk 15, 17, 18, wasao e kadehdehiong kitail duwen pein ih ndaiong pein ah mour. Ngehi aramas, mie imwei, mie ei pahpa, I kepwehpwe. Soahng koaruhsie mie rehi. Eri e come to his sense. E diarada dahme mihmi loale, dahme e kilangada. Eri ansou me e kilangada sapwung koaros me mihmi loale, dahme e enjoy, ni ansou me e end up pil mwenge rehn pwihk kan, ih tamanda wasa me e kohsang ie. Nan imwen Seme, me soahng koaruhsie mie. Ansou me e tamanda, Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail, hallelujah, me pwilikihdi mehkoaros. Oh, Sises. Ansou me pwilikihdi mehkoaros, koluhlahn loale e wia decision ehu pwehn kak pwilikihdi mehkoaros oh return to his father house. Maing ko, koluhla de repentance e mihmi ni atail pahn uhdahn sang mas loalatail. Eri pwutak menet ni ansou me diarada dahme mihmi loale, Soahng suwed, soahng dah, sohte lipilipil dahme end up loale, me uhdahn solahr ih mehkot. E tamanda soahng koarusie me anahne nan tehnpas en Seme. Ih pilada me e pahn pwilikihdier soahng koarusie pwehn kak pwurala wasa me e kohsang ie. Maing ko, ih mwomwen repentance en mwo. E koluhla mas loale, e pilada ni ah pilipilteng pwehn kak uhdahn walk to his father's house. Ni ansou me New Testament kadehdehiong kitail duwen koluhla mas loale, change of mind, ih ansou me e pilada. Nan Old Testament kadehdehiong kitail me kitail anahne uhdahn sohpeila de pwuralahsang de return. Ih me pwutako wia. E pilada, change of mind, change of inward. Nan mas loale, me koluhkihla dahme mihmi loaleo, ni ansou me end up in the pig pen. Ni ansou me pilada, ih uhda sang wasao. Ih kahkala sang wasao. Alualuhla sang wasao. Kohkohlahng wasa me Seme mie. Hallelujah. Pwuhk Sarawi mahsanih me wasa doh Semeo ni ansou me e wie kilikilanglahngte iahd nah serio pahn pwurodo. Iei duwen Koht eh poakohng komwi oh ngehi, maing ko. Sohte lipilipil nan soangen situation da me ke mihmi loale, nan soangen ia, apwal da me ke mihmi loale, nan soangen ia, kahpwal da me ke mihmi loale. Mwein ke pil mihmi nan soangen irair ehu me ke come to a point to your sense and the will of your life me ke uhdahn pwurala sang nan dahme ke mihmi loale. I men padahkihong uhk ni soutik en rahnwet me Koht awiawih komwihte. Koht onopada en kak receive you back. Koht onopada pwehn kak receive oh pwaliukidi ni ansou me pwutako pwurala sang wasa me mi loaleo pwehn kohla rehn Semeo. Ni ansou me kohla, wasahte doh de Semeo kilanglahng nah pwutako. E ahpw tangen nah pwutako pwalehdi oh kis nah pwutako. Kiski nah pwutako. Ih duwen Koht. E sohte kilikilang dahme ke mihmi loale. E sohte kilikilang omw failure. E sohte kilikilang nan soangen pig pen dahme ke mihmi loale. E sohte kilikilang soangen samin dahme ke mihmi loale. E sohte kilikilang nan soangen irair de soangen dihp dahme ke mihmi loale. Ansou me ke pahn pilada pwe ken repent, ken koluhla oh wiliakapwala, the God of heaven, He's waiting for you ansou koaros. E onopadahr nah pwutako ni ansou me lel wasao, e ahpw mahsanih, Semei, solahr warohng I en wia noumw pwutak. I sin against heaven and you. Semeo ahpw mahsanih, kumwail wahdohng ie robe, ring, shoes. Hallelujah. Likou. Oh kemehla mahn mourouro. Kamadipw pahn wiawi. Pwe nei pwutako kohla, ih pwurodo. Maing ko, repentance de koluhla de wiliakapwala, kaidehn emotion ehu. Koluhla oh wiliakapwala, e mihmi ni omw pahn pilada sang loalatail, nan omw madamadau, nan omw kehl, nan omw mour unsek, nan omw soul, nan spirit and mind, oh turn to God. E awiawih komwi, e pil awiawih ie. Wasa me sohte lipilipil, wasa me ke mie, I men ken Udahte kilang pein kowe. Hallelujah. Ken uhdahn kehn de kilang ihs kowe. Ia wasa me ke mie ie? Mwein I iangete, mwein tohtowe dahme wiwiawi. Mwein I iangete pil ahi peneinei. Mwein I kin iangete pil rong ahi peneinei kohla sarawi. De I en iang activity kan. Ahpw sohte uhdahn ngehnin koluhla mie rehi. Nan neitail Pwuhk Sarawi kadehdehiong kitail nan New Testament, John the Baptist, ni ansou me padahk nan sapwtehn, e mahsanih, kumwail koluhla oh wiliakapwala. Sises ni ansou me pil tapiada ministry, e pil mahsanih, kumwail koluhla oh wiliakapwala. Peter ni ansou me pil filled with the Holy Spirit, ih me pil mahsanih, kumwail koluhla oh papidaisla in Jesus' name. Paul ni ansou me pil uhda mwohn aramas ako, nan Act e pil kadehdehiong kitail nan Wiewia, e kadehdehiong kitail me e pil mahsanih, kumwail koluhla oh wiliakapwala. Pwehki kitail en kak ale fully faith nan atail mour, kitail anahne tiengki iei koluhla nan atail mour. Kitail anahne uhdahn ahneki change en mas loale. Pwehki atail pwoson en kak kekeirda. Atail pwoson en kak uhdahn become solid, me ke pahn uhdahn ahneki iei pwoson me soahng koarusie ke kilangwohngte, ni spiritually ke wiewia ni pwoson, ke koasokoasoia ni pwoson, ke wiewia soahng koarusie ni omw kamkamehlele. Eri me kahrehda me tohto sohte stable nan arail mouren souleng, pwehki irail kohkihdo ni arail emotion, ahpw kaidehn arail repentance. Hallelujah. Father, I pray tonight, kalahngan kihong komwi sapwellimomwi mahsen ni soutik en rahnwet. I kapakap oh peki me irail kan me saikinte ahneki ngehnin koluhla oh wiliakapwala nan arail mour, kapakap oh peki, Maing Koht, komwi en ketin sair irail ansou wet. Maing Koht, sen duwehte iei prodigal son me lost and found. E make his decision pwehn kak pwurala nan tehnpasen Seme. E repent sang nan kelen pwihk. E repent sang nan mouren samin. I pwurowei rehmwi, Maing Koht, nan tehnpasen Seme. Hallelujah. Idawehn ie wia kapakap wet, ma kowe emen me saikinte uhdahn ahneki ngehnin koluhla oh wiliakapwala, I men ken idawehn ie kapakap wet. Maing Koht, kalahngan kihong komwi pwehki sapwellimomwi mahsen. I kapakap oh peki komwi en ketin mahkihong ie ei sapwung koaros. Lord, I repent from my wicked ways, from my sin. Oh luke komwi Sises pwehn wia ei Kaun oh ei Sounkomour. Hallelujah, Sises. Ma kowe emen me iang wia kapakap wet, God bless you. Koht en iang komwi. Hallelujah. Maing Koht, kalahngan pwehki sapwellimomwi aramas akan, mehlel sapwellime mahsen. We give you praise, O God. We give you thanksgiving. Oh, Jesus, we worship you, my God. Fill me, oh God, fill me. Hallelujah. Ni ansou me kitail uhdahn ahneki repent nan atail mour, Sises wiahier atail Savior and our Lord forever. Kitail anahne kapinga ih oh give him praise. Hallelujah. Praise you, Jesus. God bless you all. Koht en iang kumwail wasa koaros me kumwail mie. Kalahngan.